Ko Whetūrangihia te whakaari tuatahi nā Te Whare Tapere o Te Arawa e hāpai nei ngā tauira o ngā kura o Te Arawa ki roto i ngā mahi whakaari, kapa haka me te puoro. Ko te pūrākau o te whakaari e hāngai ana ki a Matariki, ā, e whakatairanga ana i ngā whetū me ngā akoranga mā te hunga rangatahi hei awhi i a rātou i roto i ngā piki me ngā heke o te ao. Anei a Herewini Waikato. Ka pura ngā whetū o Matariki i te marae ātea, ka tiaho hoki ngā whetū o te whare tāpere o Te Arawa. Kia whai wāhi ai ō tātou taiohi, ngā taiohi roto mai o Te Arawa, ki ngā momo ahurea whakaaturanga, pēnei i te whakaari, pēnei i te kanikani, te waiata, whakatōpūngia ki ngā mahi kapa haka, ana, kua puta ko te hua ko Whetūrangihia. 25 ngā tauira nō ngā kura e ono ki Rotorua e kawe ana i te whakaari o Whetūrangihia. Ko te ingoa o toku tangata ko Stella. Ko ia te hoa pūmau o Uru, o Ururangi. Ko tōna noho te whaiwhai haere i a Ururangi, te hāpai i ngā whanaunga me te hāpai hoki i a Ururangi, nā te mea i ngaro ia i tētahi tangata. The name of my character that I play within this production is Ururangi, who faces challenges, the passing of his grandfather and faces the grief that he has after he loses him. E rua ngā kiripuaki matua nō roto mai o tēnei whakaaturanga, ko Ururangi me Stella. Ko rāua tahi e āta wānanga ana, e āhua whai ana i tētahi huarahi e puta rātou i te wā o te pōuri. Nā, e mōhiotia nei mātou, i roto i te pōuri te māramatanga e whiti ana, ko te māramatanga o roto mai o tēnei whakaaturanga, ko Matariki. Mai i te tau 2019, kua whakaatuhia e Te Whare Tāpere o Te Arawa ngā pūrākau a te iwi i roto i ngā mahi whakaari. Ko te akoranga, ko te hua pea ka kite he nui ngā momo kaupapa e aupēhi nei i a tātou i tēnei ao, ana, ahakoa ngā aupēhitanga o te wā o te tau kua hori, kua hua mai anō a Matariki, he wā anō kia tīmata anō ā, kia anga whakamua ai te titiro, ā, mō tātou katoa te iwi Māori, nā, e pērā ana ngā tokorua nei i roto i te whakaaturanga. Te aronga he whakawhānui i tēnei āhuatanga, kaua anake e waiho mā ngā taiohi e whakatauira i te huarahi mō te whare tapere, engari, tērā pea he kukume mai i ngā, ngā rōpū haka o Te Matatini o roto mai o Te Arawa waka, ētahi kaihaka, ētahi kaiwhakaari, ā, kia hua mai ai tētahi atu anō whakaaturanga. Hei tēnei pō te whakaari whakamutunga o Whetūrangihia, Heroni Waikato, Te Ao Mārama.